Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Bangli ngusulang pamekaran Kecamatan Kintamani. Tetujonnyané antuk nees tetegenan beban kerja penyelenggara, pamekasnyané panitia pemilihan kecamatan PPK ring Kecamatan Inucap. Ketua KPU Bangli I Kadek Adiawan ngwedarang beban kerja PPK ring Kecamatan Kintamani kantun ageng. Indike punika, sangkaning kawentenan desa ring Kecamatan Kintamani pinih akeh saihang sareng kawentenan desa ring tetiga kecamatan tiosan. Nenten wantah nglaksanayang monitoring ring desa, PPK ring Kecamatan Kintamani taler marasa beban kerja sane ageng ritatkala nglaksanayang rekapitulasi suara ring tingkat kecamatan. Yening ring tetiga kecamatan tiosan, proses rekapitulasi kamargiang ngangge kalih panel, ring Kecamatan Kintamani sida kantos petang panel. Adiawan nugesang usulan pamekaran puniki sayuakti madasar saking aspirasi saking paiketan dane, nenten madaging politis. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.